Nangning kehang lahai abang aphan nang longledet tahai lo. Bonsimi lason aktha akimi ke apinso mate arloso ke pirthe athak sak ruilang lapen dong ruilang. Si nangtum ning oi status ke chibi reret ngai nang. Ma kalima. Athe ajahak atum ke, ya parlon duty lagi je bithi lagi pinan pusi dingje je mate. Pinso non arloso non ta hera si nangji silet ong palam. Ahok lo. Nang nangkipu tha. Neke malong athare. Keduk det abang apot. Nangtum ason son aphan ne nangkehangdun ke nesi kechokche lo. Lima.